Sa kung saan ang kantahan? Hindi ko. Ano naman? Sulti na naman, diri ka ni. Ay, ito na, diri ka. Hindi ko mukanta. Sige na, saan mong kantahon? Ina, sige. Ina. Ina, my name is Nika. Sige. Hindi ko. Diba, ikaw, sulti yung sa mong name. Nika. Nika. Tagong, kay. Pantalion. Tagong din, kusog. Nika. Nika. Palido. Pantalion. Nya, pila may mong edad. 3 years old. Yes, asam ka nagpuyo? Among balay. Asa man dapit? Sa Davao City. Dili dito sa layo. Dapit na. Antimayet. Ah, Dapit. dapit ila. Dili magluhag. Antimayet. Kinsa maingan sa imo mama? Mama Juby. Majubi papa. Papaalnit. Papa ni. Tawong storya diri ato bang. Nya, asa man ka karon? Among balay. Di ayaw pagana. Asa man ka dapit karon? Sa among balay. Di ni nakailang mamading. Ila mamating. Na hi mamading diri. Hi. Hi mamating. I love you. I love you mamating. Tago nga, bakit tayong baba? I love you, Mama Ding. I love you mamating. Ah, very good. Mama Juby po. I love you, Mama Juby. I love you Mama Juby. I love you Papa Alnet. Dili, tanaw. Kiss. Na. Oh, very good. Okay na? Flying kiss. Flying kiss. Ay na. Okay na. Bye-bye. Bye-bye. See you next time. Bye-bye. Balik ako. Balik lang ko. Love you. I love you. Okay.